Shalom, horas ma di hita saluhutna angka damang dainang, hahaanggi nang na huparibot di bagasan goar ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Salam sehat di hita saluhutna angka amang inang. Tapuji ma Tuhanta ala denggan ni basana di hita, na mangudut hosanta, mangalehon partingkian na denggan on di hita, mardalan laho mangguruhon mangarat-arat endenta hita, goari Minggu di tanggal 23 Juni 2024, masuk ma hita angka damang dainang tu Minggu na paopathon dung Trinitatis, joujou tu Jahowa di hagogotan nasida i. Berseru kepada Tuhan dalam kesesakan, i ma topik ni Minggunta angka amang inang. Unang lupa hamu, kan so ma-subscribe, di-subscribe ma jo, di-like, dilehon hamu ma komen, di-share. Taguruhon ma na parjolo 654 ayat 1 dohot 3, rap dohot hami, R Boris Simamora. Marpungu sude mangido tu Tuhan, asi ni roha na tolong nami, na pasuhuton ma dongan rupiah. Sagamutan na do huria nami. Di parmudu-mudu Tuhanta do hita, sai diiringi huria nami. Na paduahon angka amang inang, sian Buku Ende nomor 216 ayat 1 dohot 2. Gargar do taparpatu, dung na gargar asi i. Roha sian Debatangku, sada pada i. Asi ni rohangku do, ndang na masa sian ho. Na nidok ni Debatangku, patut huuduthon i. Sai mangudut tondiku, mangudut i. Asi ni rohangku do, ndang na masa sian ho. Na patoluhon angka amang inang, tabuka ma sian nomor 167 ayat 2 ditamba ayat 6. Na mangihut angka amang inang, tabuka ma sian nomor 745, Holang, ayat 1. Na mangihut angka amang inang, tabuka ma sian nomor 745, 740 maksudna ni, 740 ayat 1 ditamba 3. Beda do i angka amang inang, tu 741 i, ndang adong do perbedaan i da angka amang inang, sai taparrohahon huhut. Na mangihut angka amang inang 739 ayat 1 dohot 2. 739 ayat 1 tamba ayat 2. Na parpudi angka amang inang, 769 ayat 1 dohot 2. Tabaca sahali not na i ate angka amang inang. Songon na timbo-timbo i do i sude ate. Boha ate? Pas do marhamuna i? Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna angka amang inang. Songon i ma jolo sahat ni parguruanta di ende Mingguta di tanggal 23 Juni 2024. Molo tung hurang ate angka amang inang, kebetulan full jadwal hami melayani angka amang inang, jadi suara begitu berkurang sangat banyak. Alani i amang inang marboa be ma hamuna. Molo tung pe adong otik-otik na los. Alai disi do sude, no, ne amang, ndang adong na meleset, mudah-mudahan ma semoga bermanfaat parguruanta on. Angka amang inang, unang lupa ma share ate, di-share, di-share, like, di-komen, di-subscribe. Jala tinggal aktif hamu lonceng notifikasi ni. Asa tetap hamu update di angka uploadan nami na terbaru. Salam sehat ma di hita, salam horas. Tuhan Yesus memberkati. Salam.